Kung saan ito bang madad pag itong pag-abot ni bagyong madad madad? Natruma gid ko town, sir. Hapit gan mi natumbahi og lubi among balay, sir. Buka pagin among tako ang atop ba. Luoy kay mi. Tanan-tanan mi diha sa bungtod among dapit kay guba kay among balay. Salamat lang kay mi nahinabang namo. Na